Orzamentos aprobados pro 2018 na Deputación de Pontevedra. Sobre a mesa pouco máis se dixo do que xa coñecíamos ata o momento. O goberno bipartito aprobou cos seus votos a favor estes 156,9 millóns de euros para executar ao longo do 2018. Unhas contas que cualificaron de excelentes para a provincia de Pontevedra. Por lo tanto, estamos ante una administración bien gestionada, que tiene más recursos, que gestiona más recursos, que tiene infinitamente más proyectos que el gobierno anterior y que a la vez es capaz de tener unas cuentas totalmente equilibradas. Los ingresos corrientes incrementan un crecimiento superior al 2,4, pero es consecuencia de un ahorro neto que se va a producir de 1,4 millones de euros. Pola súa banda, dende as filas populares dixeron que se trata duns orzamentos valeiros de contidos e que se fixeron de costas aos concellos da provincia. O que vemos tamén nestes orzamentos que se presentaron é que a este goberno xa se lle está caendo a careta, porque de todo lo que di, de todo lo que presume, pois non atopamos prácticamente nada de nada nestes orzamentos. Porque estes orzamentos son feitos de espaldas á provincia de Pontevedra, de espaldas a todos os veciños da provincia de Pontevedra. Dende o PP provincial dixeron que por primeira vez na historia da Deputación se vai a facer tan pouco con máis diñeiro. E iso, segundo Elena Muñoz, se debe a unha falta de organización e improvisación absoluta. Demuestran que son ustedes un gobierno incapaz, un gobierno sin ideas, un gobierno sin ilusión por esta provincia que va pasando los días nada más y nada menos, y un gobierno con pies de barro. Y sobre todo, después de ver estas partidas y después de ver que tienen ustedes más presupuesto que nunca, 8 millones de euros más de presupuesto que el que había en el año 15, han demostrado algo que parecía increíble, que se puede hacer menos con más. Esa es la realidad. Ustedes con este presupuesto han conseguido un hito, hacer menos con más dinero que nunca. Dende o goberno socialista recriminaron aos populares que non se estudaran estes orzamentos, ante os cales cabe dicir que o PP non presentou ningún tipo de emenda. Por lo tanto, ustedes, como siempre, lo que añoran es que volviéramos al enchufismo, lo que añoran es que volvieran al sectarismo y por mucho que me recrimine, no lo voy a dejar de decir en estos 4 años. Ustedes estaban en el sectarismo y nosotros estamos en la transparencia y en la igualdad. Y punto. Y sabe una cosa, sabemos perfectamente lo que queremos para esta provincia. Los ciudadanos en mayo del 2015 nos dieron la oportunidad de gobernar esta provincia y le parecerá grandilocuente, pero la historia nos ha colocado en el momento de esta provincia para romper con gobiernos anteriores y cambiarla de arriba abajo, que es lo que estamos haciendo. Tras o debate que mantiveron entre Elena Muñoz e López Font, o BNG non interviu en ningún momento no pleno de hoxe, chegou o turno das votacións, con 14 votos a favor, 12 en contra e unha abstención do Grupo Marea, os orzamentos da Deputación pro 2018 quedaron aprobados neste pleno extraordinario.